Handak jadi raja, kami angkatnya jadi raja. Jadi ujar Abu Talib, paman Nabi nih, aku nakuni urangnya dulu. Ya Muhammad, tuh datangan pulang bubuhannya. Datangan pulang urang-urang kafir nih, manyuruh ikam ampih badakwah. Kayapa menurut ikam? Sudah nih nang ketiga sudah datang sudah. Nangis Nabi nih. Kanapa yu? Dikira paman sidin nih putus asa sudah. Dikira Abu Talib ini kada membantu lagi sudah. Sakalinya ujar Rasulullah napa ya? Wahai pamanku, seandainya matahari ada di tangan kananku, bulan di tangan kiriku, artinya dunia serta isinya nih diunjuknya lawan aku nih barataan, aku kada ampih kecuali aku mati. Nah, mendangar jawaban itu ujar Abu Talib, teruskan ya Muhammad. Aku datangi urangnya. Tuh, jawaban anak kamanakanku Muhammad, dia tetap berdakwah. Pokoknya bila ada nang mahantam inya, malawan inya, ujar Abu Talib, hadapi aku. Bulikan nang buhannya. Buhannya kada kawa dibiar. Abu Talib meninggal dunia, lalu mereka ni basekongkol beberapa kampung. Di sana ambil batujuh, sana ambil batujuh, buhan sana ambil batujuh, sampai takumpul 70 orang. 70 orang musyawarah di rumah Abu Jahal, riwayat menyebutkan, lalu kesimpulannya sudah, malam ini kita rencanakan pembunuhan aja lawan Nabi. Dah kawa lagi sudah dibiarakan urang ini sudah. Nah, lalu 70 nih pian di kampung-kampung dicabut-cabut nang mina, nang wangal-wangalnya tuh dipilihi. Nah, mulai dahulu ya sudah, amun sebab amun surangan datang cari urang-urangnya. Tapi kalau inya anu dicabutan-cabutan, ya lah batujuh buhan sana, batujuh sana, batujuh sana, batujuh. Amun ditakuni polisi misalnya, lain buhan kami, itu buhannya bunuhnya. Cari sana, lain buhan kami, itu buhan sana bunuhnya. Jadi kada kawa ditangkap. Mulai dahulu sudah akal urang nang jahiliyah bahari sudah. Amun nang buhan sini aja, nah ini urang-urangnya aja kawa ditangkapi. Tapi kalau inya nang masing-masing daerah tadi itu kada kawa urang mancari. Nah, cuma Allah Ta'ala menolongi Rasulullah, ujar Allah Ta'ala, "Hai malaikat Jibril, padahi lawan Muhammad, malam ini jua pindah ke Madinah." Pindah sudah. Nah, bangun guring Nabi kita digarak oleh malaikat Jibril, langsung baangkut seadanya hijrah ke Madinah. Ternyata di Madinah ini, ya Allah, luar biasa Rasulullah. Disambut oleh orang-orang Ansar. Dihadangi urang, berhari-hari urang mahadangi. Ya, nah urang nang kisahnya napa tuh? Nang batarbang tuh, ya Allah. Urang Madinah ini sudah berapa kali sudah. Waktu Nabi kita ada di Makkah nih, "Ya Rasul, pian wadah kami aja. Pian wadah kami aja, tuh buhannya banyak katuju lawan pian. Pian wadah kami aja, tuh banyak urang katuju lawan pian." Kada, jar Nabi, ini kampungku saurang, aku sini aja gin. Tapi mau kada mau, akhirnya pindah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, lalu urang tuh di Madinah nih menyambut Nabi ini batarbang. Tala'al badru alaina. Nah, itu yang kita asbabnya bila kita nang anu tuh apa tuh, apa tuh nang rawi terakhir tuh apa? Nang rawi terakhir tuh ujungnya tuh. Fahina qaruba awal hadzal habib. Ujungnya apa? Sallallahu ala Muhammad. Lalu berdirian lah. Lalu kita membaca ya Nabi salam alaika. Asalnya dahulu tala al badru alaina. Uma urang bibinian lalakian barataan menyambut kedatangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hilang Nabi kita nih, duka cita nang di kampung saurang nih, urang kada katuju lawan saurang nih. Hilang. Kenapa yuk? Di situ sakalinya urang katuju sakalinya. Urang katuju banar, bibinian lalakian, "Ya Rasul, singgah wadah kami haja, pian wadah kami haja, pian wadah kami haja." Masing-masing sahabat nih mairingi, mairingi manawarakan unta, unta sidin nih malangkah nih di kota Madinah nih. Itu urang saban rumah manawarakan lawan Rasulullah. Pian singgah wadah ulun aja, pian sini aja badiam. Ujar Nabi kita, di mana untaku ni singgah, situnya singgah. Dia lihatakan aja di mananya singgah. Hadangi urang, sakalinya di rumah Abu Ayyub Al Ansari. Nah, itu ada rumah Abu Ayyub Al Ansari, di situ singgah. Untanya langsung nang singgah di situ. Nah, jadi urang-urang Ansar ini, ujar Nabi kita, hubbul ansar minal iman. Cinta lawan urang Ansar, cinta lawan urang asli Madinah itu termasuk tanda urang beriman. Makanya lihat pian, mudahan kita sampai waktunya ziarah kena ke makam Rasulullah di Madinah, ya lah. Urang Makkah nih, di Makkah pian lawan di Madinah, nang sudah-sudah beumrah bahaji tuh, mana nyamannya? Nyaman di Makkah kah, nyaman di Madinah kah? Sambutan suasananya macam-macam. Padahal di Makkah ini ada Baitullah, ada situ rumah Allah Ta'ala hitungannya, ya Allah, Baitullah nih. Kalau di Madinah ada kubah Nabi. Nah, jadi di Madinah ini luar biasa nyaman di Madinah karena di situ ada Rasulullahnya. Ada di Makkah ini keras-keras orangnya, bubuhan orang kafir lo asalnya. Nah, jadi jar Nabi kita, cinta lawan orang Ansar nih, itu tanda orang beriman. Dah boleh kita membenci orang Madinah nih. Bah, larang-larang kam di Madinah nih kam, jar. Buhannya ini anu jar. Nah, kada boleh kita manyambat itu karena di situ kampung Nabi nang kedua. Mahina Makkah pang, sama kada boleh jua kita. Kalau kau mahina nang orang berjualan apakah di Makkah nih kam jar, bujur ai orang Arab ya, tapi ini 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 jar, kada boleh kita. Karena itu kampung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, lalu ada ujar Imam Malik nih, urang Ansar nih batakun lawan Rasulullah. Wahai Rasulullah, siapa dan siapakah orang yang paling baik dan siapakah orang yang paling pintar? Tiga pertanyaan nang ditakunakan oleh orang Ansar, orang Madinah lawan Rasulullah. Ya Rasulullah, apakah mukmin yang paling afdal? Afdal itu jar kita nang utama, nang paling mulia di sisi Allah Ta'ala, nang paling harat siapa? Orang beriman nih, kita ini kan beriman nih, beriman percaya lawan Allah Ta'ala, siapa nang paling harat? Satu. Siapakah yang paling baik akhlaknya? Dan siapakah yang paling pintar? Kita nang paling pintar tu jar ya nang banyak S-nya tu nah jar. Nah, dosen tu nah S1, S3. S3 ya lah, S3 nah. Senior. Jadi itu nang bilanya longor, basulah, nah itu aja pintar banar aja. Habis rambut sidin. Nah, tapi menurut Nabi siapa nang paling pintar nih nah? Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang nang afdal imannya itu, orang nang paling afdal mukmin itu jar Nabi kita, yang paling banyak mengingat mati. Matinya. Maka jadi jawaban Nabi kita ini itu dan orang yang paling baik akhlaknya dan orang yang paling pintar, jawabannya sebuting aja. Siapa yang paling banyak mengingat mati? Nang paling banyak mengingat mati itu orang mukmin yang paling afdal. Orang nang paling baik akhlaknya, orang yang paling banyak persiapannya matinya. Orang nang paling pintar pang, yaitu tadi orang nang paling banyak mengingat mati dan orang yang paling bagus persiapannya untuk menghadapi kematian. Itulah ujar Nabi kita, urang nang mukmin nang afdal, urang nang paling baik akhlaknya, dan urang nang paling pintar itu yaitu urang mukmin nang maingat kematian. Satu, dan juga urang nang persiapannya ni banyak. Persiapan gasan bulik nih banyak. Bah, kita nih lah contohnya, ya kalo, kita nih lah misalnya handak tulak ke Jawa, ya kalo, tulak ke Jawa gin kada usah ke Makkah gin dulu, tulak ziarah misalnya Wali Songo. Itu pian pasti sudah berapa hari nih rencana, Guru, kira-kira berapa minggu di situ. Nah, seminggu bulak-baliknya 10 hari lah dilawasakan. Itu pian pasti menghitung-hitung sudah. Sabun berapa membawa? Sabun berapa biji membawa? Baju berapa nih? Ini pacangan bajuku nih sehari ini kutam. Jadi sehari paling kada sehari semalaman sebuting, ya lah. Nah, jadi kemudian pulang napa ngarannya, ongkos berapa duit. Padahal kita seminggu aja tuh takutan kita kalau kada cukup kena ongkosnya nih. Padahal kita di rumah banyak ai baduit, cuma nang kita bawa gasan musafir nih. Nah, urang pintar itu, ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia waktu musafirnya kada mariputakan urang. Karena inya banyak sudah persiapan sudah. Apalagi kita ini musafir, mati itu musafir jua. Perjalanan masih. Kita ini perjalanan nih lah. Mulai di parut mama, berapa bulan hidup? 9 bulan. Ya lah, 9 bulan, 9 hari atau 10 bulan dilawasakan. Itu perjalanan kita yang pertama situ. Hidup di dalam dunia masih berjalan lagi kita nih. Belum sampai lagi. Finish kaya urang tuh, jaka urang nang lari tuh, finishnya itu belum lagi. Hah? Kita nang gasan makan hari ini, gasan isuk, kan mau kada mau begawi menyiapakan duit, ya kah? Berumah ada, gawian ada, kemudian pulang amunnya ada bisi anak-anak kita siapakan. Kan persiapan tuh kita. Berapa tahun kita hidup dalam dunia ini kada tahu kita. Itu kan kita siapakan sudah, kada kawa kada baduit. Isuk baras lihati pang, ada lah, ada. Isuk anu pang, anu duit gasan belanja. Ini listrik ini bebunyi sudah. Tet, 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 tet. Berarti pulsanya handak habis. Ada kada duit gasan menukar? Itu kita pikirakan di dalam dunia nih. Kaya apa kita gasan mati kaina. Itu nang harus kita pikirakan. Kadanya bapikir, mikirakan, pikir, ya, kena bila subuh, kaya apa yu aku mati, ya, pikir. Kadanya itu ja. Maksudnya persiapan. Napa nang kita siapakan? Nah, yaitu napa ya, ujar Nabi kita tuh, urang nang mati itu tiga nang mairingi. Pertama, apa ya? Ahluhu, keluarga. Yang kedua, harta. Yang ketiga, amal. Dua kena nang bulik, yaitu keluarga lawan harta kita ini bulik, nang mairingi itu sebuting aja, ya amal. Amal tu ya gawian. Nah, kita dalam dunia nih, ya lah, napa-napa mulai bangun guring tu kita pikirakan nih. Amun ini bermanfaat, amun ini jadi pahala, gawi. Amun nang kugawi nang ini pacangan mangalih aku di kubur, pacangan mangalih aku kena di akhirat, jangan digawi. Nah, jadi ternyata kita bangun guring, misalnya itulah, nah, membasuh burit panci, misalnya gasan bemasak, ikhlas begawi nih pian nih, han, pian-pian nih di rumah bemasak, menyayur. Nah, ikhlas hati nih melayani anak, melayani laki, macam-macam. Nah, imbah itu napa ngaran makanan, ayo nak, yo abahnya, yo makanan, makanan. Alhamdulillah. Ikhlas nih kita nih, baamal ngarannya, ya kalo. Itu ada catatannya, ada kada kira-kira? Ada kada di hadapan Tuhan nilainya kita mulai bangun guring kita itu amal ngarannya. Amal ini kada ada yang sia-sia. Ujar Tuhan dalam Quran, "Wa may ya'mal misqala dzarratin khairan yarah. Wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah." Wa may ya'mal, siapa yang beramal. Amal itu bahasa Arab, wae. Bahasa kitanya tuh begawi. Siapa nang begawi? Gawian kita nih, ya tadi nang kita nih begawi nih kan, ini begawi. Bila awak begarak, begawi. Nya ada amalnya ada dua pulang. Pertama amal zahir, nang kedua amal batin. Amal zahir tuh pian anu apa, mamandi anak, ya kalo, bemasak, melayani tamu, kemudian pulang. Pokoknya gawian awak kita bagarak-garak nih, itu amal zahir. Amal batin itu ya hati. Hati kita nih sabar. Adalah abahnya lah duit lah, anu pang nukar iwak pang nih. San makan. Nah, kadada namanya iwak duit kaya apa ya lah. Ayo ai mandai ai pulang disanga. Mandai ai pulang ya, yang kalau semalam mandai sudah. Mandai ai disanga pulang. Pian menerima tuh lah. Pian di hati pian nih sabar. Ya dah, seadanya ai. Itu kadanya sia-sia pang itu tuh. Kita menerima kada mesti, hah? Kadada kah duit? Pian nih bepadah kadada tarus ini urang mana baju-baju nah dihahari kantong-kantong barataan mencari duit laki tadi itu. Dusta kalau pian. Nah, itu amal jua ngarannya. Amal jua gitu. Tapi itu amal nang kada disukai Tuhan, mengeluh. Nah, jadi amalnya kita ada nang urang nang membari-bari sedekah, ya kalau makan, makan, makan ke rumah sih, aja ambil aja anu guru, ambil aja buah itu, sudah ulun bayari tadi. Itu amal. Ada nang di hati aja kita. Sabar, syukur, apalagi ada parajuan, kada mengaluh, muha ni kada nahang, muha ni bilang nah handak rusak, bibir pina taka bawah tarus. Mudah kada tapi terima tuh nah. Nah, itu kita ada catatannya lah guru lah. Itu ada bila kita menerima macam-macam tuh ada nilai. Bahkan ujar ulama tasawuf, amal batin itu lebih banyak nilainya daripada amal zahir. Amal batin ini pun bisa kita kada begawi kan dapat sudah. Wakafnya cil, wakafnya timbai duitnya aja. Handak anu handak banar aku berapa kali sudah lewat sini kam ya. Nah, handak baku jaka anu ja napa ngarannya mun aku banyak duit. Dah selesai masigitnya sudah. Aku nang manunya sudah. Niat kita ada sabujur nang kaya itu. Padahal kada ada duitnya belum. Catat ya malaikat. Malah urang haji tuh mulai tulakan dah. Urang datangan dari bis malam tuh datangan misalnya. Singgah kita melihat, ya Allah, raminya urang tulakan nih. Bila aku tulak nih handak banar jua han rumah parak asrama haji sambatannya. Di mana bu rumah pian? Di belakang asrama haji jar. Tulak haji lah pian sudah lah. Belum lagi jar. Nah, ada kawa ai kita handak melihat urang. Handak banar pesawat lalu, ya pesawat lewat. Ya Allah, handak banar aku handak bahaji, mun ada duit, mun aku ada ini, macam-macam macam. Banyaki ja, sambati ja kita. Napa nang kita kahandaki nang baik-baik tadi tuh. Itu ujar malaikat, catat napa nang diniatakannya. Hah? Kaina di akhirat itu ujar Nabi kita napa ya? Kaina ada urang-urang nang kada suah bahaji, kada suah baumrah, kada suah maulah masigit, kada suah napa ngarannya, ya macam-macam ai. Tuh jar Tuhan, pahala ikam bahaji, ikam dicatat 100 kali bahaji, tuh ikam baumrah 100 kali, tuh masigit ikam, tuh anu ikam, tuh pun ikam barataan. Ulun Tuhan ai kada suah, lain amal ulun kalau itu. Lain kalau gawian ulun gitu, ulun kada suah. Kada jar malaikat, mun pian jua ai. Pabila pian, pabila ulun bahaji, pabila ulun baumrah, pabila ulun menyumbang maulah masigit ngintu tuh. Ikam dahulu jar Nabi gitu, ujar malaikat ini catatannya nah. Ikam semalam basasambat lawan Tuhan. Mun aku baduit, mun aku handak ini, mun aku ini, bah. Banar aku bahaji nah melihat gambar Baitullah handak naik ke sana, handak umrah misalnya. Itu nah, itu amal hati ngarannya, bah, itu amal hati nang dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan ini khususiat ujar ulama. Termasuk khususiat umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu pahala niat. Dahulu kadada di zaman sebelum umat Nabi Muhammad tuh berniat tuh kada parai, kada dapat apa-apa. Tidak, kecuali begawi hanya dapat. Begawi itu pun satu diganjar satu aja, kadada satu diganjar 10, satu diganjar 700, dada itu. Kita nih aja. Nah, amal nih lah. Jadi urang nang pintar ujar Nabi kita, urang nang paling baik akhlaknya, urang nang paling afdal, yaitu urang nang inya itu mengingat mati lalu inya menyiapakan bekalnya gasan mati. Kakawanan matian sudah. Dada sedikit-sedikit bila bukah-bukah sedikit sakit sudah. Dipariksa rambut bacaramin, huban hibak sudah. Imbah tu cucu mahiyau, "Nek," jar. Nah, berarti tuha tu sudah. Jangan kisah nang nini anum tarus. Ya, bila pina bahuban, nukar samir, mancat pulang. Pina bila pina ada tumbuh pulang, napakah pina nang pina di kariput-kariput, uma, nah, ka salon tulak. Marapiakan awak nih. Jangan lagi, dusa lagi nang itu tuh sudah. Napa nang kita siapakan ya? Dah cari amalan-amalan nang nyaman digawi. Nang bila kita gawi nang itu ganal pahalanya. Di antaranya tuh nang rancak kita sampaiakan tuh ya kita nang duduk di majelis ilmu nih han. Kita nih alhamdulillah yasinan ada, ya kalo, bersilaturahim. Gawi aja nang gitu pian. Umpati aja kita. Cuma nyatakan jangan daya sambatan pulang. Ada nang kacaunya nang ini nih. Bemusuh sakalinya di grup saurang bemusuh. Misalnya bahasa mana, apakah bahihinaan ampihan. Itu nang kada bagusnya ulun guru aja ampih yasinan apa bahasa sambatan wara aja. Nah, jangan ampih yasinannya, bahasa sambatannya tuh ya ampihi. Jangan lagi bahasa sambatan. Jangan lagi nang bahinaan gara-gara napakah. Kada usah lagi ya Allah. Kena bila ada pina takana makanannya pina nang sedikit, ya di viral. Kena bila ada nang baju pina belain namanya viral jua nang itu. Jadi itu tuh tambahan-tambahannya aja. Artinya napa yang nang dianjurakan. Cuma nya kada, kada apa-apa jua. Yang penting duduk. Biar badastar ha. Ya Allah. Yang penting napa umpat jua nah. Mun ada orang baca Yasin, bawa Yasin. Bila orang membaca nang maulid, bawa buku maulid. Jangan membawa buku maulid, jangan tabalik memingkuti. Orangnya gurunuman, jin betul kah, manu kah, ya. Mulai awal tadi bepandir sampai tuntung nang berdoa guru, masih ai gurunum lagi. Nah, ini nang kada bagusnya tuh itu, nang kada bagusnya tuh dibuangi. Padahal waktu kita itu berharga kena pian. Kita tuh lah misalnya mun orang di burdahan anu nih, kita nang jam 2 dulu, mulai jam 2 sudah. Itu berhitung dah. Kita ketika banyaki niatnya pian, niat silaturahim, niat mailangi kawan, niat menyenangkan kawan, niat membahagiakan hati nang tuan rumah, niat napa ngaran ini? Ya tadi menerima sedekah kawan. Kan bersedekah orang tuh nah. Makanan makan bo, makan bo aja. Ayo, bismillah. Nah, itu berpahala kita. Alhamdulillah, habis lah tinggal piringnya wara lagi ja. Senang orang itu. Ujar Nabi kita namanya, idkhalus surur ala qalbil mu'min, afdalul a'mal idkhalus surur ala qalbil mu'min. Sepaling afdal amal nih, nah, sepaling afdal amal nih, pahalanya nih, yaitu memasukkan kegembiraan ke dalam hati orang beriman. Masanangnya datang ke rumah, banyak banar kam di rumahku semua yasinan ba anu, bepala aku bemasak, kada tabuang-buang. Mun dahulu besaruan anggotanya 50 datang betujuh aja. Ini alhamdulillah mah nyamannya aku. Itu orang tuh kegembiraan padahal berapa duit habis tuh ya Allah. Siapa pang itu duitnya misalnya tadi itu. Tapi hati senang, kita mendengar orang senang, kita pasti dapat pahala ganal sudah. Menyenangkan orang tadi itu. Nah, itu amal ngarannya. Padahal kita makan. Ya kalau padahal kita umpat duduk wara, tapi ditulis Tuhan paling afdal amal jar Nabi kita menyenangkan hati orang beriman. Kayak apa menyenangkan orang beriman? Niat datang. Bila orang besaruan datangi, datang sungsung ha pulang ya lah menghadapi dua mangkok sudah di hadapan sudah. Duduk lantang mana banyak anunya. Kada masalah, orang menyuruh dimakan jua ngintu. Coba kada dimakan misalnya. Hah? Tabuang ai. Ya, bapahala aja kita. Nah, jadi banyakin niat. Niat handak bersalawat, niat handak menerima pengajian, niat handak meramiakan kampung, niat handak menghidupakan syiar agama. Syiar agama itu, "Wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub," ujar Nabi, ujar Tuhan, siapa yang membesarkan syiar Allah, itu paling takwa hati sudah. Orang tuh sembahyang Allahu Akbar tuh takwa. Orang tuh meninggalkan maksiat tuh takwa, tapi sepaling besar takwa yaitu kita mensyiarkan agama Allah. Kayak apa supaya kampung ini rami? Nah, jadi udah kita grup, ulah grup maulid supaya syiar Islam. Coba mun dahulu kita. Kada ada yasinan, mun ada jua nang apa ngarannya nih, baarisan, badatangan, bayaran, babayaran, makanan. Berselamat, makanan lagi sudah. Asa kada bepala tu nah, ya kalo, bemasak kada bepala. Mun ini pian luar biasa, urang banyak bacaannya. Yasin, salawat, tahlil, kadang-kadang ini, uma banyak bacaannya. Julun bila kita tu lah, di rumah kita urang mah banyak bacaannya nih, kada tukang pimpin wara baca Yasin. Insya Allah, bepala kita baulah nih. Kada apa-apa duit habis 500, habis sejuta, kada apa-apa, cuma rumah kita nih rasa bepala dinaiki. Urang barataan babacaan ha pulang. Ya, pian badiam di kampung urang nang kadada bayayasinannya. Ngalih banar basaruan. Ulun bisa ai di wilayah kita di Guntung Manggis ini. Guru, anu, pian di mana sudah? Sadang ai pian tulak sudah. Datang kita. Sejam mahadangi urangnya ini, manaannya urangnya nih. Basaruan lah pian lah di higa mahiga lah. Inggih guru, udah basaruan. Sejam aku sudah nak duduk nih, manaan urangnya nih. Ah, kita mulai kali sudah lah, seadanya barang. Kaina dulu guru aja, hadangi buhannya dulu jar. Hadangi pulang. Kita kada salang bahadangan nang kaya itu, guru datang langsung mulai sudah. Kadang-kadang tadahulu pian datang. Nyamannya kaya itu. Nah, tulakan bajurutan, tu syiar ngarannya. Tahu pian syiar tu lah. Syiar tu tanda agama Allah ada di situ. Ya Nabi salam alaika. Nah, itu pasti Islam sudah. Itu pasti orang Islam sudah itu dah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim. Itu agama Allah itu. Kan? Rami masigitnya, ibu-ibunya, buhan pian-pian pakaian, masya Allah, sudah alhamdulillah. Mun dahulu kita ya awal-awal diam sini nah, baju nang tali sahalai, ngeng di higa nang masigit lewat, kada apa-apa ai. Gurunya nang supan. Wahini kada lagi nang urang ulun lihat, kada lagi nang pian nang hadir ka masigit dulu tanggal 10 ini kita mulai dahulu sudah. Ada nang baju nang mungkin nang baju salawar, salawar tu salawar dalam dibawa ka masigit. Nah, kira aja. Apa ya? Wahini kada lagi ulun lihat dah. Paling nang saikung dua ikung aja lagi. Wilayah-wilayahnya aja lagi nang kaya itu. Nah, itu Islam ngarannya sudah. Pakaian kita nih nah Islami. Jadi mun ada jua, mun ada tuh lah, mulai urang nih, apa ngarannya teh, nang kada Islam misalnya. Rami jua, buhan pian-pian rami. Ini macam-macam. Jadi urang sini kaya apa? Gimana di sana? Barataan sakalinya jar. Itu urang rami, ada gurunya pulang situ memimpin macam-macamnya. Gurunya banyak ha pulang. Ustaz si anu, ustaz si anu, ustaz si anu. Bah, dah cari nang lain aja ya. Nah, di lain kita nang menang. Hitungannya syiar agama Allah Ta'ala tuh. Jadi bila hari Jumat, ya Allah, pagi, bila hari Jumat, nah, wah, pian rami urang kita di sini nih. Jadi bubuhan urang-urang luar tuh rami, wah, ini guru lah jadi wadah pian tuh lah jar. Nyasal ulun pindah bahari jar. Ulun situ pang bahari badiam. Wadah pian pang rami lah wahini. Ini pang ya. Bubuhan nang kunut Yasin mailangiakan ke sana. Nah, alhamdulillah itu aja sudah. Cuma tinggal kita rapiakan aja lagi, tinggal muntung, jangan tapi nang panyambatan, ya kalo. Napa-napa kah jangan tapi bahualan, batetanggaan baik-baik. Baik ya. Artinya napa? Penting seorang baik dahulu. Baiki urang, mun urang kada baik lawan kita, sarah ai. Makanya malam tadi ada pengajian di kakanakan di rumah bemaulitan. Ujar Nabi inilah, "Man kana yu'minu billah, man kana yu'minu billah wal yaumil akhir, fal yukrim daifahu. Wa man kana yu'minu billah wal yaumil akhir, fal yasil rahimahu. Wa man kana yu'minu billah wal yaumil akhir, fal yakul khairan aw liyasmut." Tiga disertakan oleh Nabi dengan man kana yu'minu billah wal yaumil akhir. Siapa yang beriman dengan Allah dan hari akhir, hendaklah dia memuliakan tamu. Siapa yang beriman dengan Allah dan hari akhir, hendaklah dia bersilaturahim. Siapa yang beriman dengan Allah dan hari akhir, hendaklah dia berkata yang baik atau berdiam. Nah, jadi jar ulun pas menyampaikan lawan kakanakan, kenapa maka Allah Ta'ala maandaki siapa yang beriman dengan Allah dan hari akhir, maka muliakan tamu. Di antaranya, alasannya nih lah, kita nih kan menerima tamu, contoh nih, menerima tamu, makanan, makanan ke rumahan. Kadang-kadang urang nang ini imbah makan, kadada lalu, kalau ada misalnya tamu datang tuh, imbah kita tuntung makanan, makasih Bu lah, makasih lah, anu apa namanya, ini ulun ada nah, membarii. Nah, ada nang kaitu, alhamdulillah. Tapi ada urang tuh piringnya kada disapui, imbah makan bulikan. Kemudian pulang kita maka bemasak macam-macam. Sakalinya maksudnya ada lah, kada baik lawan kita. Padahal kita bari makan nih sudah. Padahal kita jamunya. Tapi ya Allah, imbah kita jamu harus sambetinya kita. Nyaman kam makanannya tadi kam, sedikitannya kam ya. Padahal panggancangnya makan. Misalnya nih, kenapa maka Allah Ta'ala, siapa yang beriman dengan Allah dan hari akhir, supaya kita itu jangan mengharap balasannya tuh nah. Ada aja, ujar Tuhan, siapa yang beriman lawan aku, aku tahu ai. Ikam bemasak, ikam sampai tapaluh-paluh menerima tamu, ternyata balasannya nang inya ikam disambati macam-macam, ikam kada ditinggali apa-apa. Ya Tuhan, nih, aku ada aja. Ada aja hari akhir kena, ikam kubalas saja jar Tuhan. Kita kadang-kadang amun nang menerima tamu nih imbah sudah anu, bah, kada paham-paham buannya nih jar. Kada lalu manu ja menyimpuni piringnya kada. Nah, kasal hati nih. Jadi maksudnya jar Nabi, jangan kasal, ada haja Allah Ta'ala, ada haja Nabi Muhammad, ada haja hari akhir kena. Hari akhir tuh maksudnya mun kita kada dibalas di dalam dunia ini, kaina pasti dibalas hari akhir sudah. Kadada nang sia-sia. Satu, kita silaturahim pulang. Siapa nang beriman dengan Allah dan hari akhir, hendaklah yang menyambung silaturahim. Kita sudah menyambung silaturahim, kita sudah datangi inya, kita sudah baiki inya. Sakalinya kita disambatinya, misalnya sudah menulakiakan, sudah nang apa aja kita tuh, ya menghargai inya sudah. Sakalinya salah sadikit ja, udah kita disambatinya. Ujar Tuhan, siapa yang beriman dengan Allah, maksudnya beriman tuh aku ada haja. Maraha ikam, ikam silaturahim, ikam baik-baik ja, ikam bujur-bujur ja di kampung tuh, ikam baiki ja gawian, tasarah urang membalas kada membalas, tuh aku ja Tuhan urusannya kena, aku nang membalasnya kena. Nah, itu maksudnya tuh. Jadi kita penting jar ulun tadi itu kita baamal dahulu, sebaik-baiknya kita gawi nang baiknya. Masalah urang nang manyambati, kemudian masalah kehidupan kita dalam dunia, ulun guru aja sudah yasinan, sudah jua manyair, panyairan sudah, kemudian manarbang nah. Tapi laki ulun, han, kaitu haja urangnya misalnya, duit ulun pulang tapi ada parajakian. Maka jar pian sumalam tu ja bilanya baamal ini ja dapat aja. Tenang aja. Kada wayah ini pasti kaina. Mun kita kadang-kadang belum dapat, anak kita nang nyaman. Kadang-kadang anak kada nyaman, abahnya kada nyaman, mamanya kada nyaman. Kaina kita di akhirat tu pasti sudah. Karena ya jar ulun tadi tu, kadada amal ni nang sia-sia tu kadada. Kadada nang sia-sia. Pasti urang nang beriman ini dibari Tuhan nang nasib nang paling nyaman. Bisa di dalam dunia, bisa di akhirat. Nah, jadi urang nang pintar itu jar Nabi kita, gawiannya tu menyiapakan gasan mati aja lagi. Ada lagi sudah umpatan nang kada baik tu sudah, maraha urang-urang terserah aja, yang penting saurang dulu. Yang kayak kita jualan sini yasinan kita, kita bilang tulakan. Nah, itu aja gawi aja nang kayak itu niatan ikhlas. Ikhlas bersih hati ni kada mengharap macam-macam. Niatnya nang baik-baik aja catati, semakin banyak niat kita, makin banyak kita dapat ganjaran amal zahir, amal batin. Udah. Kemudian berkata Sayyiduna Anas ibni Malik radhiyallahu anhu, "Innal arda tunadi kulla yaumin bi asyri kalimatin." Sesungguhnya bumi berseru setiap hari dengan 10 kalimat. Bersuara, ujar Anas bin Malik nih lah. Napa nang bersuara? Bumi nih. Nang kita jajak nih. Napa suaranya nang 10 buting saban harinya baucap? Ya bna Adam, tas'a ala zahri wa masiruka fi batni. Wahai anak Adam, engkau sekarang berjalan di atas belakangku dan tempat tinggal engkau adalah dalam parutku. Jajak ja belakangku ni jar bumi ni, jajak ja, bejalan ja pian, kaina pian babuat dalam parutku kina. Nah, itu suaranya nih. Nah, kita bejalan-jalan nih di bumi nih nah. Mbah sudah kita mati kina, nah, bawah am sudah. Tabuatnya, mau kada mau tuh. Anak gubernur dapat sudah ya kalo nah, kada jadi takdirnya meninggal di banyu, anu, di banyu nih, dikuburakan di banyu, di daratan ai. Siapa tuh gubernur Jawa Barat ya? Dapat kalo sudah jar. Ya kan? Nah. Wa ta'si ala zahri wa tu'adzabu fi batni. Engkau berbuat maksiat atas belakangku dan akan diazab di dalam perutku. Gawi ja ujar bumi nih, ikam bermaksiat, maksiat melanggar perintah Allah. Ya kan? Kada sembahyang, kada puasa, berzina, ini, ini, ini gawian di atas bumi, di belakangku barataan. Kaina ikam bila sudah masuk ke dalam parutku ujar bumi nih, di situ ikam kena diazab kena. Ingat-ingat kita menjejak tanah tuh nah. Kenapa ya? Jangan sampai kita maksiat. Karena kita mun masuk ke dalamnya kena, nah, iya am sudah kita kada kawa lagi sudah. Wa tadhaku ala zahri wa tabki fi batni. Engkau tertawa di belakangku dan akan menangis dalam perutku. Ketawaan kita ya kalo di bumi nih han. Kaina bila sudah masuk ke dalam parut bumi nih, nangis am sudah. Nah, tapi supaya jangan menangis di perut bumi itu ya tadi kita nih siapakan wahini pang sudah. Baingat-ingat tuh nah gawiannya nang baik, gawi, nang kada baik jangan digawi. Kita bisakan. Apalagi wa tafrahu ala zahri wa tahzinu sudah. Wa tajma'ul mala ala zahri wa tandimu fi batni. Engkau mengumpulkan harta atas belakangku dan akan menyesal di dalam perutku. Cari duit macam-macam ini macam-macam ya kan. Kaina ikam menyesal ja. Maksudnya mencari duit ini nang kada ingat lawan akhirat. Amun inya mencari duit banyak, tapi nah gasan masjid, gasan ini, gasan ini, gasan ini, hakaza wa hakaza, masya Allah. Itu kada menyesal. Bahkan ketika inya meninggal dunia, langsung ditampakakan Tuhan duitnya, tabungannya tuh di dalam surga sudah. Kan, mudahan ai kita nih nah, mun jadi urang sugih jua tuh mudahan kita ini sugih dunia akhirat. Kaya apa sugih dunia akhirat tuh ya? Iya tadi pintar ngarannya, pintar kita manitipakan duit nih nah, pintar kita. Jangan sampai sugih dalam dunia, di akhirat kena menangis kita. Anak maka am nyaman ya kalo. Laki pang kawin pulang bahasanya. Misalnya tuh kan, kita maka dalam kubur mahaul ja kada inya macam-macam. Menyesal lagi simpanan kada banyak. Banyaknya semalam urang bapipinta ini, ini macam-macam handak membawakan duit kita nih. Pian kirim kah? Pian berkirim kah? Pian berkirim kah? Nah, kada, kumpul seorang aja. Pian ada anu, ada rencana kami handak membangun ini, ini, ini. Pian apa handak berkirim kah? Ndak. Bawa seorang tuh. Nah, tapi kalau kita berkirim, ya kah, dibawa orang beribadat. Nah, kita masjid kita nih lah luar biasa nih. Di sini masjid kita nih banyak pulang orangnya. Banyak orangnya tuh nah. Jadi mun kita tuh lah menyumbang leh. Misalnya tuh lah sekali kita sumbang kayaknya orangnya kada banyak. Kada bepala kalau hitungannya. Berdua, bertiga, berdua, bertiga. Ada ini kada, banyak terus orangnya. Syiarnya rami. Pengajian rami, Habib ada di sini, belum lagi bulan Maulid, belum bulan Rajab lagi, macam-macam. Tapakai duit kita tuh nah bangga habis. Duit kita 5M ya. Nah, kada tapakai kah duitnya? Kada di sana acara nang itu napa digunakan apa? Tapi ada acara guru ajanya anu apa ngarannya nih, setahun sekali aja jar. Itu pang duit nang banyak tuh. Kan amal orang kada terpakai. Misalnya tuh amal orang kada terpakai nih. Jadi kita gunakan habis-habis baulah ini oleh apa ngarannya gasan masigit barataan jua tuh. Niatnya gasan akhirat nang kaya itu. Insya Allah kita walaupun mati jua kena kada menangis kada, kada menyesal kada. Ini nang menangis nang ini, nang menyesal nih orang nang pamalar itu maksudnya. Ya, nang bakhil. إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. يا رب صل عليه وسلم. سبحان الله بحمده، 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 سبحان الله وبحمده، سبحان الله بحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله بحمده، سبحان الله العظيم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. آمين، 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 آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أوصل وبلغ وتقبل ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم، وما لا إله إلا الله، وما سبحناه من كل سبحان الله بحمده، وما صلينا على النبي صلى الله عليه وسلم، وما فعلناه من أنواع الخيرات في هذا المسجد المبارك، هدية واصلة ورحمة نازلة وصدقة متقبلة، نقدم ذلك إلى حضرة صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، ثم إلى أرواح صحابته وقرابته لرسول الله أجمعين، ثم إلى أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين، ثم إلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا، ثم إلى أرواح جميع الأموات المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، ونخص خاص روحهم من أنفقوا أموالهم وأنفسهم إلى هذا المسجد. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم عنهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم عنهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم عنهم، واجعل الجنة منازلهم ومأواهم يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم ومنكم تقبل يا كريم. Berilah kepada